Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mơnit anai kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông hăng tơlơi mơdung laih dơ̆ng tơlơi yơh tơlơi ƀiă amăng tơlơi hơdip. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng adơi met wa ah, ta ƀuh ră anai lĕ lu dleh dlan pơmă kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta dŏ anih ta jĕ laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn yơh ră anai djăp tring, djăp anih, djăp kwar, đuaĭ hyur, yua kơ tơlơi rơmơ̆n pa, yua kơ tơlơi đom hơnưh, yua kơ tơlơi prăk kăk amăng kiăng tơlơi hơdip mông, yua hơdip hăng tơlơi Yuan anai. Anŭn yơh lu yơh, ayŏng adơi met wa, kơ tơlơi hmư̆ mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Mơ̆ng hmư̆ ayŏng adơi met wa ta dŏ pơ Mi, kơnang kơ Mi, mơ̆ng hmư̆ dŏ pơ čar Prăng, kơnang kơ Prăng. Hmư̆ hing ta kơnang biă mă ayŏng adơi ƀôn sang ah. Samơ̆ tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa, ƀu hmâo soh ôh sa tơlơi yôm phăn abih bang. Tơdah ta thâo čang. Tơdah ta thâo čang hmang, tơdah ta thâo hluh kơ bruă ƀôn sang. Anŭn kơmơi dŏ anih anai kâo ƀuh lu ƀing tơpul, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư tơdih, tơña rai kơmơi kơ bruă, laih dơ̆ng tơña kơmơi thŭn ƀin, laih dơ̆ng tơña kơmơi hiư̆m pă Yuan. Ƀrư̆ hrơi ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ ană ƀôn sang ta pô, tăp năng ñu mưč mač, ñu ñik ñak ană ƀôn sang ta ƀu thâo pui ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta ƀu thâo hiam klă ôh. Tơlơi pui ƀơ̆ng hăng ta ñu lu tơlơi đom hơnưh ñu lĕ. Anŭn tơdah ta lăng klă biă mă met wa ah, mơ̆ng pă ñu tơlơi ñu đom hơnưh anŭn. Tơbiă tơ ñu pô. Anŭn yơh. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi tơlơi yơh tơlơi anai abih bang bruă brơi tơ ih thâo ta hơdip ră anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ƀu hmâo ôh Yuan. Ta hơdip mă kơmơi mơ̆. Khă dah ta ƀu hmâo sum ao čut, khă dah ta ƀu hmâo sang tơ̆ng sang hlâo ôh. Ta hmâo rŭng răng ôh, mơsĕ rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai ih ƀuh laih, hmâo sang hlâo, hmâo rơdêh đĭ. Hmâo sum ao čut, samơ̆ amăng akŏ dlô ih rŭng pơmă. Yua hơget lĕ, ih đom hơnưh kơ ñu. Ñu lĕ tơlơi dưi kơ ih. Ñu djă akŏ kơ ih. Sai huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam ăt ñu hmâo brơi ih ƀơ̆ng huă. Hma ih pô ngă, samơ̆ pơdai kơtor ih lĕ ñu wai. Prăk ñu, ih mă bruă samơ̆ ñu djă. Anŭn yơh. Anŭn yơh tơdah ta ƀu thâo hluh ôh kơ bruă anai. Ta lĕ ƀuh yua ta ơi yă ta lĕ mlŭk mgu ƀu thâo đĭ pia tơlơi pui ƀơ̆ng ƀu djơ̆ ôh. Ơi yă ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Hmâo tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk biă mă ayŏng adơi met wa. Yua kơ ta pô ƀu thâo djă kơjăp ôh tơlơi phiăn. Mơ̆ng ta nao hĭ pơ Mi, ta kiăng pap ñu met wa. Pap ñu, hmâo mơnuih yơh. Mơ̆ng ta nao hĭ pơ Mi lĕ, hiư̆m pă ta kiăng ngă hĭ Mi yơh. Ngă hĭ lui hĭ kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta pô, kơnơ̆ng ană biă ta pô, mă hĭ kơnơ̆ng Mi lĕ đah. Mơ̆ng dŏ hăng Yuan kiăng hơdip tui hĭ Yuan yơh. Samơ̆ ta pơmĭn tơlơi anŭn ayŏng met wa, ayŏng adơi plơi pla. Ta thâo jing mơ̆ hă? Ta ƀu thâo jing. Tơlơi hiăp ih thâo. Tơlơi Mi ih dŏ hăng Mi ih thâo Mi mơ̆, ih dŏ hăng Yuan, tơlơi Yuan mơ̆ ih thâo. Ih hiăp. Sai huă ñăm ƀơ̆ng ih, sum ao čut ih. Thâo ih plih. Samơ̆ lĕ kơnuih ih, ih ƀu thâo plih ôh, kơnuih Jrai, kơnuih Đê, kơnuih Hnar thâo plih ôh. Yua tui anŭn yơh abih bang bruă met wa ayŏng adơi plơi pla. Ta anăm tui kơ kơnuih arăng ôh. Kơnuih ta pô, lŏn ala ta pô, laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ta pô, ta anăm wơr bĭt ôh. Pô hră ta pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh ta tui Mi ta rơgơi hĭ tui Mi. Ta tui Yuan rơgơi hĭ tui Yuan. Ƀu hmâo ôh. Yuan ñu rơgơi bruă kơ ñu mơ̆n. Mi ñu rơgơi bruă kơ ñu mơ̆n. Ta rơgơi bruă kơ ta pô mơ̆n. Yua kơ lĕ rĭm čar ñu phara phara tơlơi hơdip. Ih kiăng mă tơlơi phiăn Yuan ñu ƀu djơ̆ hăng Jrai ta ñu djơ̆ mơ̆n, ƀu djơ̆ ôh. Ih kiăng mă tơlơi phiăn Mi djơ̆ hăng ană ƀôn sang ta ñu djơ̆ mơ̆n, ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi phiăn Mi ih ƀuh, tơlơi phiăn Mi, tơlơi phiăn Yuan. Đah kơi đah pơdŏ ung mô̆ anŭn tăm lĕ hĭ, tơ ih ƀuh klă ră anai. Yuan lĕ rơkơi blơi bơnai. Anŭn yơh. Samơ̆ ta lĕ rơkơi blơi bơnai ta lĕ yôm mơak kơ Yuan ñu tơ anŭn. Samơ̆ ih lăng kơnơ̆ng hiư̆m pă, kơnơ̆ng lĕ ñu kiăng đĭ ama. Dah pă anai dih anŭn lĕ kơnơ̆ng kiăng đĭ ama. Triăm gơnam, laih dơ̆ng hma pơdai, gah đah kơi mơ̆ prŏng. Čih Yuan ƀu yơh. Ñu hmâo laih, ñu rĭm pul djuai ania ñu phara phara hmâo dưm laih. Pơ ta ƀôn sang ta, hiư̆m pă. Mă kơnung amĭ, laih ană kiăng tơ kơnung amĭ mơ̆n. Mơnê, pơdŏ rơkơi. Anŭn kơ tơlơi phiăn, ƀu yơh. Yua anŭn rĭm čô, ta lĕ ôh kâo ta ngă tơlơi phiăn, ta anai Jrai, ta anai ƀu djơ̆ ta, ta kiăng ta kơ Yuan kah djơ̆, kiăng ta kơ Mi kah djơ̆. Pơ ta mơnuih Mi mơ̆n, ayŏng adơi met wa, ta ƀu djơ̆ ôh. Ta jing mơnuih Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Stiêng, Bơnông. Ta ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Anŭn yơh yua dah abih bang bruă hơnai. Hơget yôm amăng tơlơi hơdip ta. Đa đa lĕ yôm hmâo rơdêh, anai đa lĕ yôm hmâo prăk, anai đa yôm kơ tơlơi hmâo pran jua, đa đa lĕ yôm tơlơi rơgơi, ƀu hmâo ôh. Yôm ta anai lĕ abih bang, ană ƀôn sang ta. Yôm tơlơi phiăn. Kơdrăp tơlơi pơhiăp kơnuih ană ƀôn sang ta pô. Anŭn yơh yôm. Khă dah ih pơdrŏng kơ adih kơ ani anŭn mơ̆n, ih dŏ pơ Mi, ih thâo Mi tơ adih anŭn mơ̆n, pơdrŏng sah tơ adih anŭn mơ̆n. Samơ̆ ih ƀu thâo ôh tơlơi phiăn ih pô. Ih ƀu hmâo ôh kơnung ơi yă amĭ ama ih pô ƀu đă, ƀu mơ̆ng đưm đă dah hlâo adih. Hiư̆m pă arăng pơyom kơ ih mơ̆. Arăng lĕ ih jing sa čô mơnuih tuai. Mơnuih ƀu hmâo lŏn ala, Yuan iâu mơnuih vô gia cư. Ƀu hmâo lŏn čar ôh mơnuih vô gia cư. Mơsĕ čim jing. Ƀuh kyâo adih ñu pơr pơdih, ƀuh kyâo pơdih pơr ƀu thâo ôh. Mông ƀơi hrơi pă ñu djai. Tui kơ ta ră anai hiư̆m pă ih ƀuh. Abih bang. Ta lĕ jing hmâo kơnuih lŏn ala, lŏn čar ta pô laih. Hơnai hiư̆m pă, ta dŏ lĕ luh kơ arăng plư. Yua anŭn lŏn ala ta ñu luč, ayŏng adơi met wa. Anŭn tơlơi luč anai hiư̆m pă ta kiăng hmâo kơ lĕ. Djơ̆ mơ̆ ta kiăng hmâo kơ lĕ, ta kiăng tui hĭ Mi wĕ, tui hĭ Yuan hĭ, tui hĭ kơ Prăng wĕ, tui hĭ Kampuchia wĕ, ta hmâo, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yua dah ră anai, ta hiư̆m pă ta pơmĭn, ơi yă ta đưm đă hlâo. Mrô sa ta khŏm pơjăp kơ tơlơi pơhiăp ta pô. Ta anăm tui tơlơi pơhiăp kơ arăng ôh. Ta lĕ jing pô phŭn akha kơ ană biă, ană čô ta pô. Ih ƀuh laih ayŏng adơi, tui kơ mơi dŏ pơ Thái anai ih ƀuh, ană biă. Nao hrăm hră dơ̆ng ană biă, ană, ta lĕ ană biă ta tăm yơh ta či kơnang. Anŭn yơh, ta ƀă ană lĕ ană ta kơnang yơh, ană ƀă čô čô ta kơnang čô ta yơh. Samơ̆ ƀing ñu ñu ƀu thâo tah tơlơi phiăn, ană ƀôn sang Đêga ta pô, jing Jrai Đê Bahnar ta pô. Ñu thâo hĭ tơlơi phiăn arăng đôč. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp, tơlơi Jrai ñu kăm thâo tơlơi Jrai mơ̆n. Thâo tơlơi Thái, ih ƀuh mơ̆. Tăp năng ih hiăp tơlơi Jrai ñu ƀu thâo tah. Yua mơ̆ng hlơi soh anŭn. Soh mơ̆ng amĭ ama, soh mơ̆ng ơi yă ñu pô. Anŭn yơh. Anŭn yơh tui ƀing dŏ pơ Mi dih lĕ anŭn kâo wĕ ƀuh mơi ană biă ƀơi rơgơi ƀơi mă lah, rơgơi thâo tơ đa ngă bác sĩ anai, đa ngă ling kơhan anai dih rơgơi. Samơ̆ đa rơgơi anŭn lĕ pơ tơlơi Jrai ta ƀu thâo ôh. Arăng tơña anai hiư̆m pă ta pơjing. Hlơi soh anŭn. Rơgơi brơi kơ arăng, rơgơi mă bruă kơ arăng gơ̆, ƀu djơ̆ rơgơi mă bruă ƀôn sang ta ôh. Rơgơi mă bruă ƀôn sang lĕ ih thâo krŭ. Ih thâo hơdơr kơ ană plơi pla. Anŭn ñu yap rơgơi kơ ƀôn sang. Pơ anai rơgơi ih ngă hĭ bác sĩ anai yơh. Rơgơi ih ngă hĭ anai ƀơ̆ng prăk čem sang anŏ ih pô, hiư̆m pă arăng yap rơgơi mơ̆. Hmâo rơgơi ôh tơlơi anŭn. Anŭn rơgơi sang anŏ čem tian kơ pô anŭn met wa. Rơgơi lĕ ih thâo mă bruă kơ ƀôn sang. Rơgơi lĕ ih tui duah phŭn akha, ơi yă mơ̆ng pă ta kơbiă. Amĭ ama ta ñu pă ñu truh čar Mi, truh čar Prăng. Laih dơ̆ng ñu khŏm hrăm, ñu khŏm thâo. Ñu hrăm tơlơi Jrai, hrăm tơlơi Đê, hrăm tơlơi Bahnar, hrăm tơlơi Stiêng, hrăm tơlơi Bơnông. Anŭn kah arăng yap ñu rơgơi yơh. Anai tơlơi Đê kăn thâo, tơlơi Bơnông kăn thâo, tơlơi Jrai kơ pô, tơlơi Jrai ñu pô kăn thâo, ñu thâo mơ̆ sa tơlơi Mi đôč. Samơ̆ amĭ ama ơi yă ñu lĕ ñu rơgơi yơh. Hiư̆m pă ih ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn yơh ƀôn sang met wa, bơni abih bang tơ ih, ih hmâo hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê, mơnit anai, hmâo mơnit mông dơ̆ng, ƀơi mơdung, hăng tơlơi ră ruai. Brơi mơthưr kơ ană ƀôn sang čar kơmar rĭm tring. Brơi ta hơdơr kơ tơlơi anai, yua dah lu mơnuih, ră anai ta ƀuh laih, ta tŭ tlut hlung, lĕ luh kơ arăng plư, bơni ta ƀă lŏn ala.